ikintu cyonyene jewe ku makuru mfise numvise kandi yizewe ikintu cyonyene cyakuye nza bampema mu gisirikare cy'u Burundi nuko yahawe ipeti ritoya cyarigumura kubera yuko ngo yari general major mu ishyamba namba atari lieutenant general hama baca bamugira major ariko ararubaza ati dukori mu gihe hari ikindi gihugu gifise mission yo kumara urwaruka rwabo rubicishije nko mu mayoga nibiriko biravugwa nibiriho igihugu gishobora guha sinzoga inzoga intambara none we uribuka ikiganiro president Kagame yakoresheje abayobozi bariko barasinzira burya ngo nijya kese nizari zijya nzoga nta muntu numwe ategeza kumva ko aciye ubwenge igihe ari politiki yo kubagira ibigogi abayobozi bose b'u Rwanda hagasigara ari Kagame wenyine aciye ubwenge kubera ko Kagame ntashobora kwemera ko haba hariho umuntu amurenze ngaha mu mutwe urabyumva rero nukuvuga ngo bijya anye leta ya Kagame cyane FPR ibikora kujya mu buryo bwo gukomesha abahutu kugira ngo ntibagire ubuzima bugizene bukomeye kuko azi ngo nibaduga hejuru bakagira inguvu barigisha abana babo abana bamenye ubwenge baragira urumva bijya byose abikora kugira ngo abuze urabyumva kugira ngo abuze urumva abahutu kujana babo mu mashuri kugira ubuzima basi buhagaze bufise ingufu yari byabaye rero kugeza isaha umuntu ndakwiye kwishimira aho tugeze iterambere turi hari ikindi kintu cantangaje Yesu muri Imana barari namwe nzere ko mumeze neza cyane twe tugeje fresh sana name John Mabu hama ndabutse kwanda sabone na subscribe kugira ngo tubana tugira umuryango wagutse cyane dushimira abantu bose bamaze kugira sabone na subscribe twonga dushimira abantu bakomanta les amis muze mwika gukomanta kuri Lenkarene ya TV na Emotion Talent TV izi nizo mbonesha kure mudakwiye kwirengagiza kubera ko zibaha amakuru ari update so uno munsi naje na Abdul Uwimana murazi ko ntabandi umwe mba ndi kumwe n'umukorege wanje kugira ngo basasangurire amwe mu makuru abari karavuga namuzanye ariko imbere ya byose reka tumwakire kugira ngo abanze abaramutse kari bwana Abdul asante sana bro asante sana ndashimire n'abariko baraturaba canke abazoturaba ndabibutsa kabisa gukora subscribe ariko ubonye n'ikiganiro twakoze cyakuryoheye urashobora no kugisharinga abandi bantu kugira ngo ubutumwa bugere kure yes byo tuba turiko turakora bigere ku bantu benshi kandi kiba ari ikintu gikomeye cyane kabisa ejo twaratewe iteka ryo kuba mu isozera ry'ibirori inama y'ugwaruka yari icyo bise Inkerebutsi Day wari hajya yari ryari Continental ariko yasozerewe n'umunsi witwa Inkerebutsi Day aho bashoboye gutora ugwaruka rufise imigambi myiza hari imigambi 10 ariko 3 niyo yashoboye kugira ane gutorwa tunakeza abantu baraye batsindiye agashimwe ka Inkerebutsi Day kabisa ni ibintu byaraye binyeretse ko ugwaruka burya uriko rurakora bari ku kivi harugwaruka ejo gwabaye abamiliyoneri ijyo ijoro ryejo harugwaruka gware rubaye abamiliyoneri biza bimbuze mu miliyoneri n'umuntu ashobora kuba atunze imiliyoni zirenga umwe canke zibiri uno mu miliyoneri sivyo ejo rero narayibonye ko ugwaruka ruri ku kivi cyane ku kivi umukuru w'igihugu nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye Papa Afrika murazi ko asanzwe atwara Union Africaine muri aka kanya yarashikirije ijambo nyamukuru ariryo jambo tugomba tugaruke ko Mr Abdul yaravuze nti yahaye gasopo abantu bose babifuza gutera Burundi yatanguye atubwira kahise kiwe
les amis nabana babwiye ko zino ndongozi zacu zabonye ibintu twebwe byinshi twama twababwiye igihugu sumukate arakigwanira ijambo yashikirije yavuze nti uzokwirahira agatera uburundi yaba ari mu Burundi cyanke hanze y'u Burundi intambara izotangura iwe canke ari umunyamahanga ari mu gihugu canke hanze y'igihugu intambara izotangurira iwe intambara iherere hehe iwe iryo jambo cyajya ni nko kuvuga ati mbwire gito canje nico yundi cumvire yes kabisa yaraye avuga ndakunda president wacu kunatajya umunwa oya nta bujyajya yigiri kabisa yes ni jambo rira Abdul wagiye gute baturutse sangure ni bande president we yarahaye ubutumwa jewe akivuga kujya ariko aravuga kujya urazi ko nari nicaye hagufi yaho yari karavuga ya bariko dufata n'amasanamu amen ebana burya naciye nkubitiza agatima mpembe umutima waciye ebana ubwenge bwaciye buntwara ku mujamaraho afise ikintu cyitwa FNL arizinza bambi directement ari umurundi ari umunyamahanga yes umunyamahanga ni erega nabone banone hajya n'abarundi bafashwa n'abanyamahanga none yes rero nukuvuga jewe naciye nkubita ubwenge bwanje bwaciye bunyarukira kuri nzabampema buca buja no kuri bashebuja bo hakurya y'akanya na rede tabaruka yibage yes ndavuga ati ebana aho rero nimba batavyumvise sinari nakubwiye muri bya biganiro bindi twahejeje nkakubwira ati ku muryango w'u Burundi ntiwaraye ubyumviye je ndazi neza yuko bajya ya Jeki ukuntu ngwanda bivuge Abdul twe mu Burundi hariho abantu namba hariho ibihe bibi twaraciyemo u Burundi bwaba bwaraciyemo n'abantu babiteguye babishira mu ngiro hama biraba hama tugwa mu ntuze mu mporero z'ibyo abana b'igihugu barangara abana b'igihugu barahangayika wumvise ijambo ko president yatanguye kwikorera ivyiwe ku myaka 34 no kuvuga ko president yoba yagiye mu ishamba afise imyaka 25 kuko urugamba rwaheze kwamaze imyaka 12 sivyo yes no kuvuga iki abo bantu nimwe twavuze yaba iyo myaka yose imyaka 12 yari kurarima imyaka tureke kurima fata imyaka 20 yose yari mu ishuri no kuvuga ngo nta mwaka wo kwicara ngo akore neza 100% yigeze aronka aho ajya amashuri ari kariga aho yo muhaye nyene musaruro yaciye agenda hehe mwishamba baramwiruka imyaka kandi yuko ko n'ubutegetsi bwari buhari ico gihe ari yarakavutse ubutegetsi bwari buhari ati bwaraturasa bukatwica n'abasoda bakabijamo abasoda b'igihugu kandi abasoda b'igihugu bajeje gukingira bene igihugu aribo batumye tubwira jewe ndemeza Abdul nkanahamya neza nkanabishingira inta namba igihugu kitaratera imbere uko cyateza gutera imbere nuko kuntu twabaye mu bihe by'intambara gusa kubera yuko ibihe by'intambara ndakubwiza ukuri biteza ingorane hajya nuko umukuru w'igihugu urumva yaragiye mu ishamba sivyo avuye mu ishuri burya rero hariho abandi batagiye mu ishamba bagiye kwicara mu makambi barahunga sisa urabyumva siwe wenyine bari jewe narabaye mu ikambi reka ndakubwira ka urabona mu ikambi abagabo bose bo mu ikambi abyuka mu gitondo ni urubuguzo ni kambi nta diri urabyumva ku mugoroba BBC
akaradiyo kugura biriko biravugwa amakuru y'intambara ibiki kubera ko hasere n'izo zibagaburira nubwo buzima urabyumva noneho wowe cumbwira umuntu w'umugabo afise umuryango afise umugore n'abana yicaye ku rubuguzo ubwonko bwiwiwe bwicaye kuri ibyo nyene atahantu na hamwe biriko biragira gute atahantu na hamwe ariko arakora abana bavyuka bamusangaho bajyama bamusiga ngaho uko muri ubwo buzima hanyuma umubwire ngo uwo mugabo azofate umwanya sivyo arashitse mu gihugu atangurira heho atangura zero ni sesa n'igihugu reka cyatangurira zero urabyumva ni kuvuga ngo twagiye duca mu ngorane zidusubiza inyuma zicaza ubwonko umuntu akaba yaricaye imyaka n'imyaniko adakorera iterambere akora kugira gusa ngo ararariye kuko mu makambi y'impunzi nta baterera imbere bakora gusa kugira ngo barare bagize gute bari urabyumva n'abakora ubuzi kuko ubuzi barabukora bakagenda iyo bakaja kwiyungunganya urabyumva mugabo ibyo bakora ntibyaba ari ibintu bibateza imbere kuko nta uterera imbere mu ikambi sesa kandi rero kandi kantu ndakubwiza kandi kantu kakaje ico gihe bo abandi bari mu makambi abandi mu ishamba tubagira ko hari n'abandi bari ko bariga yes umva ko kandi abo umwanya abo bantu bari ko bariga no birigo barandika kwaba bari mu ishamba urumva ico kintu nagiye mbona amakomantere bavuga ngo none we ko agiye mu ishamba murika n'abandi bajeyo ngo kugira ngo nabo bazoze ngo bahabakura ni komantere nabonye aha eske kuja mu ishamba kwa Ndayishimiye no kuja mu ishamba kwanza abantu canke naba barereta bara imvuga abo bakobwa birirwa barifotoza bifise sans bifise hari aho bihuriye motive ni imwe ndakwereka uribuka ko nza bampema ari mu bantu bacanzwe mu gisirikare bavuye muri FNL ni kwagwaza yari kwagwaza ikintu cyonyene jewe ku makuru mfise numvise kandi yizewe ikintu cyonyene cyakuye nza bampema mu gisirikare cy'u Burundi nuko yahawe ipeti ritoya cyarigumura kubera yuko ngo yari general major mu ishamba namba ataririye na general hama baca bamugira major ivyo byonyene nivyo byamuhungisha none bimukura mu Burundi none ivyo bisa n'umuntu yavuye ngaha muri kaminuza abona igisirikare ariko araswa n'igisirikare kaswa na president wiwe urumva ivyo bintu nico kimwe erega tutibagira ko n'abarundi tureke aho onye reka tuje no kuri abo bandi bavuga yuko ngo bashaka kuja mu ishamba tureke nzabampema tunamwihoze kuko wewe tuje kubanda objectif ni yihe motive ndakwereka ejo bundi muri 2015 abantu bafashe intumbero yo kuja mu mabarabara baratuririye ibintu mu mabarabara baraturiye n'abantu mu mapine ego mugabo baraturiye amapine mu mabarabara baraturiye n'amamodoka banzuriki baraturiye amabarabara batwononiye amabarabara byinshi ibuka ko turi imiliyoni 10 na zingahe na zitatu kuduka na zine sivyo ibarabara kugira rikogwe hategerezwa kuba harimwe agafaranga kanje akiwawe akujya kameramani akabajya sisa harimwe amafaranga yabo noneho uzane akagwi k'abantu bakeyi cyane dufate basi igihumbi sivyo tubagire igihumbi canke tubagire ibihumbi 3 noneho baze konona inyungu z'abantu imiliyoni 10 na urumva ico kintu ukacuvuga ngo baragiye batuririye abantu mu mabarabara babaturirisha amapine sivyo ibyo ntibyaha abantu none Evariste Ndayishimiye n'abandi bagiye muri CNDD-FDD bahunze baturiye umuntu mwibarabara hari umuntu bari batuririye mwibarabara cyane bahunze kubera yuko bobo babona yuko bariko baraturirwa none ivyo birasa sesa mu bantu bagize manifestation 2015 nta muntu baturiye mwibarabara ariko abagize manifestation nimwe mwaturiye abantu mwibarabara none
iyo motife yo guhunga igihugu ngo mugiye gutera uburundi ngo muraje ngo gukora CNDD-FDD. CNDD-FDD yashoboye kubaka imitima y'abarundi, yashoboye kuzana ubumwe bw'abarundi, yashoboye gutuma abantu bose tunywana, nta muhutu nta mututsi ubu bikivuga, sibyo? Imitima yacu twese iratekanye. Cumbwira rero uwo muntu kandi ahantu rero bigoreye irede tabara mu gisirikare cy'ubwoko bumwe ako kantu bano bantu je nabanabivuze jewe narigeze kumva umbira bano bantu bafise gerageze kumva intaye y'umuntu w'umu diaspora yahora yanka CNDD-FDD araya acahitamwe nawe nyene guhunga igihugu yaciye mu Rwanda acahura n'umwe mu bajene bari muri rede tabara atorutse kuko bari bamutwaye ku ngufu burya ngo uwo muntu ni we yamwuguruye ntahe yamwuguruye amaso aramubwira ukuntu yajanyweyo aramubwira ukuntu yasanze bameze aramubwira n'imigambi yiwe acavuga ati bwa bundi bimeze uko abantu basubiza amaso inyuma kuri RPA igihe 2014 2015 jemu batangiye bavuga ngo CNDD-FDD iri kiratanga imipanga za Rumonge za Mugamba urumva Abdul iri kiratanga imipanga yo kuzotema abatutsi none baza kari kubera iki niya system y'inkotanyi zakoresha no kuvuga 2015 bije bintu babigirako bari guca barara mu bantu basigaye ati mwebwe turabacika cumu twebwe twakuye ubutegetsi bagomba kwica abatutsi ibene nubwo ari bo bari kubica bakabatanga igitambo niko byari kumwe nka kujya nyene byagenze none gashawumva bibaye ibyo bintu uburundi bwo bari ko buvahi gwagwarukanye n'icubahiro yahitamo kuba umujama wago ngo baruri he kugeza isahari y'abajene baraye babaye abamiliyoneri mwijoro riheze gejo sivyo bagiye kurangura imigambi kugira biteze imbere uzorangura imigambi igugu kiro kirabamwe amabomba oya erega abo bantu nimumva karabo gutesha jewe narabikubwiye ngo uburongozi bwa CNDD-FDD butandukanye n'uburongozi bundi tubona hakujya y'amazi biratandukanye. Yes. Abandi mu gihe abandi bariko bafata ugwaruka barubuza gukora, urabyumva? Ivyo rukoze byose bavyonona, urabyumva? Bavyonona. Igihe abandi bari mu bihugu urima bakarandura, urabyumva? Wagana inzoga bagasesa, bagira twebwe ngaha umukuru w'igihugu abayicaranye n'ugwaruka ariko ararubaza ati dukori mu gihe hari ikindi gihugu gifise mission yo kumara ugwaruka rwabo rubicishije nko mu mayoga nibiriko biravugwa nibiriho igihugu gishobora guha sinzoga inzoga intambara. None we muribuka ikiganiro President Kagame yakoresheje abayobozi ariko barasinzira burya ngo nijya kese nizari zijya nzoga urumva bro mu Rwanda ari abantu bariko baraba impumyi bro bamwe bakitera amakare bakaba paralize kubera inzoga zariko zirakogwa kandi izo nzoga ntizakozwe leta itazitangira uruhusha ariko wibuke ibi bintu tunabivuge sivyo FPR iza mu Rwanda baragana ugwagwa nta muntu yari bwabimpumye kubera ugwagwa, nta muntu yari bwabimpumye kubera ijya nzoga yitwa ikigage canke ino bayita impeke, urabyumva? Nta muntu yari bwabimpumye mugabo ngo kubera yuko ngo bashaka ngo tuntu ngo tuboneka ngo ukuntu ngo duhinguye ngo ivyo bindi wesha mwe muri ko muranka ibintu by'imico byakozwe n'abasogokuru banyu. Bijya ni politiki. Kagame arazi neza ko bajya abantu bose bafise ngaha babarongozi biwe, nta muntu numwe ategeza kumva ko aciye ubwenge igihe ari politiki yo kubagira ibigogi abayobozi bose b'u Rwanda
hagasigara ari Kagame wenyine aciye ubwenge, kubera ko Kagame ntashobora kwemera ko haba hariho umuntu amurenze ngaha mu mutwe. Ikindi kintu ndabibonera ejo bundi hariho umuntu twavuganye arambwira ati burya impamvu ubona turetse ibyo by'inzoga, ati impamvu ubona ibi bintu ngira warabonye yuko hariho abantu bariko baridoga b'abanyarwanda ibintu byabo byari mu masoko aho badandariza batanga leta ikaza kubugarira ngo kubera isuku, ariko abo bantu buri munsi buri kwezi bakaba batanga amafaranga y'isuku. Urabyumva? Noneho umuntu arambwira ati burya rero bajya abantu ntibazira isuku, ati ikibazo cyabajya abantu burya 98% by'abakora ubudandaji buto mu Rwanda n'abahutu. Urumva ba bantu babirimizi bajya bagana zijya nzoka inzagwa ibiki burya ngo n'abahutu. Urabyumva? Rero nukuvuga ngo bijya anye leta ya Kagame cyane FPR ibikora kujya mu buryo bwo gukomesha abahutu kugira ngo ntibagire ubuzima bugizene bukomeye, kuko azi ngo nibaduga hejuru bakagira inguvu barigisha abana babo, abana bamenye ubwenge baragira. Urumva bijya byose abikora kugira ngo abuze, urabyumva, kugira ngo abuze, urumva, abahutu kujana babo mu mashuri kugira ubuzima basi buhagaze bufise ingufu. Rega ntubuka ko ubutegetsi bwa kera bwigisha je kabisa hariho umuntu kandi abisobanuriye agiye gutanga discours president Buyoya yavuga ati abanyabururi ni mwiki agezi bubanza ni murime sarizo discours nukuvuga jesha mbona ko ijya mpire yatanguriye mu Rwanda, ubundi ijya yari system yo gukandamiza ubwoko bw'abahutu. Urumva maje ku butegetsi hama mugabo abahutu mugwe hasi babakubite babagirente, kandi urabona ko n'ubutegetsi bwahora bwatumye abategetsi bacu baja mu ishamba reka bwari bwabitanguye. Ushaka kumbwira umuyobozi ashaka gutegeka umusirikare atigenda murasi bajya abantu. Rero burya ikindi kintu cantangaje rega abarundi umbira rega twarabaye imyaka irenga 10 ningahe bro, turi munsi nyene ba system bayikoze. Rega byari byabaye bro, byari byabaye. Rero kugeza isaha umuntu ndakwiye kwishimira aho tugeze iterambere turi. Burya hari ikindi kintu cantangaje. Urumva yuko ivyo byose ngo mu Rwanda bikorerwa abahutu, sivyo? Mugabo burya ngo harimo n'iyindi ntumbero yo kubateranya n'abatutsi kugira ngo ujya mu Hutu niyabona ibiriko biramukorerwa byose, ibiriko biramukorerwa byose avuga ati biriko bikorwa, kuko umuhutu ntiwamubuza kubona yuko FPR cyangwa abarongoye igihugu cy'u Rwanda 99% n'ibici 9 n'abatutsi. Barabizi yuko umuhutu adashobora kubiyoberwa. Urabyumva? None umviriza noneho ngo burya hariho intumbero yo guteranya abahutu n'abatutsi kugira ngo ka kantu n'ubundi kari karaje ubwa mbere gushika yaho haba genocide kagumeho, kuko ijya genocide ni ibintu bijanye n'ivangura ry'amoko mu Rwanda ni nk'umurima utegerezwa kubiba ukabagarira ukavomera ukagira gute ubwo kumwe bushavura kugira none ndakwereke ahantu impamvu bijya bintu atahantu byagiye. Jewe nasomye ahantu bavuga yuko burya ngo mu Rwanda ugiye kubiraba abantu bishe cyane bakoze ibintu bari kwisonga by'abavugwa yuko ngo bakoze genocide. Bamwe banza wumve, bamwe n'abana bavutse ku bapapa babo b'abahutu n'abamama babo b'abatutsi. Abagira kabiri
n'abagabo b'abahutu bari bafise abagore b'abatutsikazi. Sinzi nimba urumva ico kintu bisigura iki. Nimba umututsikazi yarabyaranye n'umuhutu ariko umwana bavyaranye akagenda akamara abatutsi, akaba ari we bizwi yuko yamaze abatutsi. Nimba banza wumva, nimba umukobwa w'umututsikazi yararongowe n'umuhutu, hanyuma umuhutu yamurongoye akaba ari wamara abatutsi, bisigura iki? Nugushaka kwerekana abo batutsi bashiki bacu batutsikazi, aba bahutu mujako inyamaswa, mwemere kurongorwa nabo, ntiwemere kumubyarira kuko n'umwana uzomubyarira avuka ari umujenosideri. Bikananda kubaza, uracumva icyo kintu ari nkira hamwe abo ndakubaza, uracumva icyo kintu? Birashika mu Rwanda umuhutu cyangwa umututsi bagatwara, birashika mugabo uyu mwanya umva karabaho. Jewe hariho umuntu twaganiriye arambwira ati biraba mugabo iyo atari abantu basi baganjwe n'urukundo cyane, imiryango irabaremereza ku buryo umukobwa usanga bamubwira ati wagiye niko sha byagenze gute ngo ujye kuri iriya ntera hamwe ukanyagwa. Yes, ribugeze. So ariko Abdul, reka nikiye kintu rira abantu twukura muri irya jambo ryanye n'icyubahiro. Ni jambo ryanye n'icyubahiro, jewe ikintu cya mbere natahuye abantu babanze babyumva. Iki kintu bagitahura neza nkagishira mu mutima. Umuntu w'umurundi wese ahari, yaba ari mu Burundi, yaba ari mu mahanga, abimenye ko igihugu c'u Burundi gifise ingabo, gifise uburongozi bwiza, gifise umutekano. Ndagusubiriramo, bamenye ko igihugu c'u Burundi gifise umutekano. So ntukangwe no kumva ngo hariya Nzabampema yavuze, hariya Red Tabara yavuze, hariya abandi bavuze ku mbuga ngurukana bumenyi ni mubare. Ariko nibaja kuri tere bazokwihanganira ibizobabako. Ku gisirikare cy'u Burundi tuzi mfise amakuru avuga ko amaze gibagirira amanama muri presidency y'u Rwanda. Yes, amanama kabisa ngo bayakomeje, bakubagira amanama ariko barasapotingwa. Kano kantu rero kubera iki u Rwanda rubandanya gufosinga bino bintu? Erega u Rwanda mpamvu rubandanya kubifosinga twama tubivuga, kandi nawe urabizi no kubera nyene kuba ubaza ibyo uzi nka mwarimu, shaka nyene abantu no kubera yuko u Rwanda rufata uburongozi buri ku butegetsi mu Burundi nk'ububabujije gushika ku ntumbero zabo za imatutsi mwaka karere. Kandi urabona ko u Burundi kabisende defile du Burundi urumva u Burundi kubera yuko CNDD-FDD yabaye mu ishamba, ntikunda yuko isubira abandi bantu no kuvuga ni kwa kundi ico wabonye yuko ari kibi utabushaka kugikorera ubundi muntu, urabyumva? Iyo wabuze umuntu ukumva uko bibabaza, iyo mugenzi wawe wabuze wumva ushobora gutahura no kumenya agahinda uwo muntu afise. So CNDD-FDD izi ibyayibayeho, ukuntu bagiye mu ishamba, ukuntu abantu babo bahunze bakaba mu makambi n'ibiki, urumva ingorane bagize. Rero ibyo bintu baranka yuko byobandanya biba mu karere, kandi byitwa ngo bari ku butegetsi, n'abantu bafise ikintu bogira gute bo bikorako. Urumva rero basi batuma bagerageza bakavuga ati vyanke twagerageje, urabyumva? Rero ikindi naco wibuke ko u Rwanda rufata CNDD-FDD nk'ubutegetsi bw'abahutu, urabyumva? So nukuvuga ngo nimba urabizi yuko rogo
FPR yashize ku bahutu bose ni interahamwe. Ubwo n'ababantu bose si ukuvuga ngo abahutu gusa, kuko mu ababantu si abahutu gusa, harimo n'abashi barimwo n'abaki barimo, bajya bose n'ababantu, urabyumva. Rero bafata yuko ari interahamwe, urabyumva. Rero bugiye iyo barabye CNDD-FDD ngaha baca babona umengo ni interahamwe ziri ku butegetsi, urabyumva. Bagaca bumva yuko umengo bogerageza kubagwanya kugira ngo bahave. Ariko ikibazo gica kiza none ni wagwanya CNDD-FDD, bisigura yuko uzoba uri kuragwana n'imiburiburi na 99% y'abarundi bose. None CNDD-FDD ko atari umugambwe w'umuntu, kwari umugambwe wiviriye mu bene gihugu bonyene, bakavuga ati tugira ukuntu urumva rero honye u Rwanda bizoca birugora, bazobandanya bayibona ngerageza icyo ntereye. Urabona turi mu bihe wa murundi wa kera wa nonani tuwa atari wa debere sivyo. Ubunya abantu muri ko muri yumvira gutera Burundi kuko nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye yabikoze umutifwe. Icyo ni ikintu kidakunda kuba mwifotoza mu maya ni sawa, mufisa mu mashini gani ni sawa, ni bo kabisa, kandi murabirekuriwe, kandi muturira imbuga ni sawa, mbuga muzihe vibe muhatwike arugabo mu ba promoter, urumva abonye mwe wese nabonye mwe turavuga umushinga YouTube channel twinshi ibana mujembo mura kabisa ni sawa, ibiro ni sawa, muhatwike kabisa, mugabo rero muhatwikira uko nyene uyo nyene, urumva mutaza kwita kuri songo iriko na rega henda kwereka musipime henda kwereka burya baravuga ngo ntumuhana jayo umuhana va reka tubihe kabisa, ikanda gushinga bazobimenya umunsi igisongo kizobakuramo ibisa. Reka ndagushimire Abdul. Murakoze cyane, abakoze n'abadukurikiye, hanyuma mwibuke gukora subscribe kuri Emotion Talent TV no kuri Link and Learn Aru. Kandi mu ibiganiro byacu bibaryoheye bibanezereye, mwibuke kubisharinga n'abandi cyane, bazo ko tubaha ibintu bisobanutse. Yego cyane. Imana ihezagire abarundi bose, Imana ihezagire igihugu cyacu. Yes.